di sude asi dohot denggan ni basana na manongtong, na mandongani hita di ganup gulmit ni ngolunta siganup ari, na mangudut hosa hangoluan di hita sian angka ari naung salpu sahat ro di bagasan sadari on. Boi hita pajumpang bohi di bagasan hahipason, di bagasan hasehaton, tarlumobi ma di bagasan las ni roha. I ma di na mangkalashon naung manjalo pasupasu pardongansaripeon anak dohot boru ni huria i sian bagas joro ni Tuhanta. Jadi dison di hamu hasuhuton paranak dohot di hasuhuton parboru, tarlumobi ma di halak tulang Purba boru Sihotang. Dison ro do hami sian dongan sahutamuna na adong di STM Pardomuan di Kamping Baru. Di bagasan las ni rohanami dison, adong do huboan hami songon parbue ni holongnami marhitehon di angka ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, asa dalan pinta tangiangnami ma on antong tu Tuhanta na martua Debata. Anggiat ma marhitehon ulaonta di bagasan sadari on, ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas, martorop maribur ma pinompar di hamuna, di hasuhuton paranak, suang songon i nang di hasuhuton parboru. Ima tutu. Jadi dison tulang tu tulang dohot nantulang ma parjolo dohononnami. Asa dohononnami antong songon nidok ni natuatua: Andor hadungka togutogu ni lombu sahat tu lapo gambiri, andor hatiti togutogu ni horbo sahat tu dolok panaparan. Penggeng ma hamu antong saur matua, di na paihutihut pahompu, sahat hamu tu na marnini, sahat hamu tu na marnono, jala sitorop pomparan. Ima tutu. Asa dohononnami songon nidok ni angka situatua na parjolo: Pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapot parsaulian. Ima tutu. Jadi di pengantin dohononnami saotik. Nangkin tangkas do naung ojak hamu manjalo pasupasu pardongansaripeon sian bagas joro ni Tuhanta marhitehon naposona. Pangidoannami sian dongan sahuta, ingot hamu ma i saluhut di angka hata naung jinalomuna, naung binegemuna di bagas joro ni Tuhanta i. Tarlumobi di naung godang dijalo hamu angka hata na uli dengan hata sipasingot sian saluhut na mangkaholongi hamuna. Peop hamu ma i di rohamuna, asa anggiat manumpak asi dohot denggan ni basa ni Tuhanta. Marurati antong di ateatemuna sibahen na togu, marbulung ma i di roha nang pingkiranmuna sibahen na linggom, marparbue i di ngolumuna sibahen na tonggi. Asa dohononnami songon nidok ni natuatua: Sitongka do dangka ni arirang, sitongka do i peak di tonga ni onan. Sitongka ma sian hamu hata sirang, tondimuna ma tongtong marsigomgom. Ima tutu. Jala tangiangnami, pangidoannami, tibu ma hamu dililiti andormuna. Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru. Donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Ima tutu. Dison songon na pasahathon parbue ni holongnami. Asa dohononnami songon nidok ni natuatua: Sampesampe ni Jawa tu sampesampe ni Toba. Dung huampehon hami annon parbue ni holongnami marhitehon ulos na torop, ulos siganjang rambu, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasu. Ima.